Aphrangsi neli labangso pini live kevang alam abangke komatne netum party asong pen netum aphan pine nangkepu, kosonlo nangketoi alam toi pen netum labangso live kevang kali. Monsame netum isi a video ketheklong pen netum tame ning che-oi lak ason je theklonglo netum a party aphan, netum a party aphan nangkepudun apot netum tame isi ning oi lak ason je theklonglo. Labangke laso video nangtum theklongpo, media angno si alangli ningje, Sarsing Engleng akehai ASDC along si alangli, kosonlo chu kedamtang tame MLA election ta lang chedandunlo. Si laso aputhak abang alangli patumi het jong labangso press angno alangli kaningje aputhak abangke re-election aputhak non APHLC atum pusi ka demand dolo re-election do nangji pu, laso aputhak alangli thang process ave pusi alangli, ya, APHLC aphan nangkepu. Lasi laso aputhak abangke nelitum rat atum pusitame theklongdaklo, kedamtang ruling party atum election aphrang kosonsi keklem kedam abangke chini hurlo. Lasi netum jongjong banghini bangkethom kamatha pensi labangso ning oi chepaklanglo. Lasi alangli ason son abang ningje dan nangpolo, kedamtang ASDC keklem abangphu aphan tame alangliphan ning chingsampik, athe alangli khei aphansi karjap binonglo bon pu neli Sarsing Engleng aphan netum kaike tame alangliphan ning chetheklong. Bonsitame labangso video theklonglok pen abangke alangli ke BJP alongsi kaike tame agent asonsi neli theklong. Alangli abangke hala aphan sorsa dam panungkuksi, la netum APHLC aphansi kaike tame alangli nangkarbokdun tap lasonsi chetheklonglo. Alangli pulo re-election do nangji pulote isi a process do, alangli Election Commission atum aphan kopima keklem, election, la ruling party atum kosonsi keklem kedam ma pu labangso alam po kaike tame pelever nangji pu ko-ansi palele lang netum Bithung along son nangli theklonglo, mate nangli theklongle tahai sitame Karbi Anglong arat netum nangtheklonglo lapen APHLC party pen ta labangso non ephongphong MAC kilik along abangke, laso panchayat aron pen, laso aron nangbilongle puta netum Assam Election Commission atum aphan netum APHLC ahin atum pen sar atum pen J I Kathar atum sar atum alanglitum aphan pudunlo, bonsitame nangpatibek pen ajok netum aphan nangpi bor-idet labang ta kechokche angtheklo. Lapen netum Bithung along constituency along son son anut anut aphan tangka pen kenam pen chenglok, lapen methang methang vote kachiyok longle pen chenglok, lahai alam aputhak pen netum mathadamsi labangke re-election do nangji pusi netum demand lo, bonsitame ASDC atum lahai alam mathathesi, lahai alam mathathe remdet achok pusi alanglitum chemathalo. Alangli lahai alam mathathe pin pensi alangli kopi koson pensi APHLC aphan nangsorsa rema labangso alam abang neli arju ingtungduk alangli Sarsing Engleng akehai aphan. Lapen netum pini live kevang abangke mane komatne nangketoi lapu ta kali sitame nelitum nangliphan isi arsikjit mate nangkechor jugangtung abang lalo re-election aputhak nangli APHLC atum aphan thangnat akesung ave pu nanglitum mathathai rat atum aphan kapasung ave pu nangli theklongledet ma pusi pu. Bithung along son ahin ahin PS along, ahem along kiphri pen chenglok. Lahai aputhak alam nangli munthi parsik tha. Ko nangli tha. Ahoklo. Re-election alamsi pini abang kachethanlo. Lasi Sarsing Engleng isi manghumeme alangli non lom kam keklem meeting, mei kedam pusitame BJP agent, BJP atumsi ASDC aphan ke lang kechor kapareng puke BJP atum aphan thekdaklo, ASDC aphan ta chinidaklo lasi. Sarsing Engleng alangli amek avedet ma mate anotong thongjong ma re-election alam, re-election pulote isi process do nangji pusi alang kaningje mati di. Sitame hadak alang amek tong avedet ma, anotong kangthong ma alangli abang hala abang chemathadetsi alangli re-election pu alamthe abang alang ningje ning. Lasi nelitum code of conduct day aphrang pen tame Bithung Rengthama along abangke meeting kedo aling, polling PS kesengtin along pusitame nangkiphridun lapu, nangketheng nangkechokdun pen kechenglok lapu, nangkephlung ih nangkephlung lapu. Ansi aduk payang phlung an alangli social media along ko-an ka-viral ketheklong an tame alangli abang halaso along abang amek avedet mate anung thongjong abang akeng tekok jok abang alangliphan isi manghumelo. Lasi Sarsing Engleng nangli abang A-ot-e alam ningje ret abang ke chokchelo. Athe ASDC ta isi opposition party lo, alanglitum jongsi ingtangkring pen chesongji pulote labangso re-election dovek nangji pu abangsi alanglitum ta nai demand dun nangji abang kenangsot lo. Sitame non abang ke nangke demand dunji lisi non abang ke re-election pulote isi process dun nangji pu. Nelitum memorandum alo kipidam lapen application ko-an kipi, thana kedam. Itum ko-an itum kagos kapale lake achap achap si dolo, non thana ta than thu ong de jang thu thedet na. Nangli haladak ma nangchinidunde den ma. Lasi thangbak be APHLC aphan nangsorsa tapre lapu. An arbok tapre pen nangli abang ke chokche labang ke. Nangli ta opposition, itum ta APHLC atum ta opposition lasi. Hala abang ke nanglitum abang ke BJP along abang ke agent dodun nangnelo lasi. Nanglitum duntung oblote direct BJP dun phenot. Lapu ali abang nangcho-endun nangnelo. APHLC aphan nangsorsa re abang ke. Nelitum abang ke lason abang ke ning dokde. Nelitum ASDC aphan sorsa se. Itum madu opposition party atum aphan ilitum abang ke sorsa se APHLC pen ke. Sitame ASDC atum abang non kopi apotsi APHLC aphan nangsorsa ren ma. Itum thangnat keklem kechokche ave, rat aphan kachobai pu itum thangnat chetheklongle lasi. Non mapuya Sarsing Engleng alangli abang APHLC atum aphan lason nang-arbok tapret abang ke alangli abang ke lamklar nangchipi nang. Athe nelitum aphan abang la ilitum aphan non live nangbom pusitame madu atum le nangketoi tali, J I Kathar le nangketoi tali, Bikram Hanse le nangketoi tali, Dhaneswar Rongphar le nangketoi tali, Angtong Ingti Kathar le nangketoi tali, muthote nelitum kachini pen, nelitum kamatha pen, itum nangketheklong pensi itum abang ke labangso alam voi nangpi. Lasi kalili kalanglang alam abang ke lapuson arbok tapre nangne, nanglitum ta khei aphan chinghonduk pulote re-election dun nangji pu le nangchesong un rong-oi. Hadak nangchesongdun pulote nelitum most welcome lo nangliphan ta. Sitame lapuson nangsorsa tapre abang ke nangli abang ke a-ot-e ot-e nangliphan mesen pu itum nanghok thekthe, nangli dynamic leader pu abang ke nelitum abang nanghok thekthe labang ke lasi. Sarsing Engleng nangli men ta pudet asonlo. Oh, pudet nangkokpo athe a-ot-e pen nangkaningje, a-ot-e kam klem aphan pulote nelitum kosonsi accept unpo. Lasi nangli non kevangjilang lapuson nangsorsa bom pulote nangli abang ke khei ahotur lo pusi, tribal ahotur lo pusi, tribal an ahotur lo pusi nelitum Sarsing Engleng aphan abang ke pini pen jongdaklo alangliphan abang ke. Lasi thangbak be APHLC aphan nangsorsa puke ale cho-en-i nangne, BJP aphan ho-orpi nangne, nanglitum jongsi ahokpet chesong pulote kopi pulo BJP ruling atum aphan sorsa haihedet ke, pu haihedet ke. Hadak abang nanglitum aphan abang ke ASDC atum abang ke BJP a-wing, BJP atumsi lang nangkechorsi nanglitum ASDC pu atum abang ke nonko abang ke angjok achevang pusonlo. Lasi ASDC ke kitia ta neliphan kopima nangpuji, neli guarantee nangchipi un. ASDC ke amen chevang un-elo, akur ta avelo, thang ta avelo, ASDC ke chingthur masi chingthurthelo. Hala chingthurdet si nephan ajat action amen nang-en nang, chingthurthe ko nephan action nang-en nangne. Nanglitum kachingthurlo, nanglitum autonomous state vandetlo, Article 244A pachundetlo, lapen Sixth Schedule jongsi pangtangthelo pulote neliphan kopima nangpuji nangpunoi. Ne ok ma nangkechoji, nangkethu ma nangthuji, nangthat ma nangthatji, lapen kopima nangpuji hala chong hala abang ningjelo, hala an abang ke damrelo, lasi. Thangbak be nangsorsa tapret abang ke chokche, labang ke. Nelitum ASDC aphan kasorsa tho lahai ke. Nanglitum chetheklong ma, muthote asapso nanglitum la ASDC atum comment nangpidun juno dak tisi itum abang ta lamvoi abang chipithu nangkok tilo. Lasi puthot kevangjilang abang ke APHLC aphan thangbak be nangsorsa tapret abang ke nanglitum abang ke doklipsi kemelo. Athe BJP dunji dun rogoi. Athe Bithung Rengthama along theklong lorlo ke, election ahut ke ASDC ta thurdundedetlo ke. Ko-an lakh, crore pen ne chejordetlo ke Tuliram Ronghang along. Puthot Congress atum ta ko-an atangka pen ne chejordetlo ke, hadak ke inut a-candidate ta thurdundedetlo ke ante. Lake khei aphan chinghon ma, khei aphan chesong pilo ma lake. Lapen independent atum an ta lo, hadak kethur atum an, kopi asong ma, hadak kedo atum an abang ke BJP alongsi dodun-elo. Bonsitame APHLC atum abang ke tangka noya isi ta cho-en-e, alanglitum aphan jong hele nangbai pusitame APHLC atum arjap kluksi do lasi. APHLC aphan thang abang be nang-arbok tapre abang ke nanglitum ke minus point lo labang ke. Pini pen nangjongdaklo, pini pen nangthandaklo lasi. APHLC aphan nangsorsa si det methumulo, nanglitum ASDC jongsi chepachingthurji pulote BJP aphan sorsa noi, Congress aphan chesorsa noi. Hala pulote ASDC atum ta chingthurpo. Non ason APHLC aphan sorsa rong abang ke nanglitum echet ta chingthurthelo athe. APHLC atum ke ruling longlo ma? Arnisi bak. Arnisi bak nang ruling longlo ma latum? Arnisi bak jakong dolo ma? Ave. Non si ingtang kringlo pu amatsi nanglitum abang ke, ASDC atum abang ke, APHLC aphan nangsorsa ret pu abang ke, echet ta plus point ke abang avelo, hadak ke thangnat ta APHLC ke nanglukson dunji ave. Lasi ASDC atum aphan sodak pen choningri ponlo, puthot nanglitum ASDC pen jongsi chepachingthurlang pulote, majority chepa-ong pulote, APHLC aphan sorsa ri noi, BJP aphan sorsa noi, Congress aphan sorsa noi. APHLC aphan kasorsa ke thang ale avelo. Lasi Sarsing Engleng nangli abang thangbak be, non puthot kevangjilang arni jongsi nangsorsadet pulote nangli ke khei hotur lo lapen longri longpar kapavirji abang lo, alangli Sarsing Engleng lasi. Nanglitum abang nangsorsa ri noi, nelitum lapu chesong bompo, nanglitum ta un-an chesong noi, lasi nanglitum aphan la media ahoi pensi nangpachinilo. To, tha. Nang mini lang. Halo, jasemet pet abang pini kachiningri, Sarsing Engleng kehai aphan kachiningri kangtung abang lapulo. Nangli si APHLC non kengkam kachijor mesen along nangli labangso aluti along nangpahai nodundedet asonte pusi nelitum labangso live kevang along nangliphan nangchiningrilo. Lapen nang jongsi nangning chepehenune ra nangli tame khei aphan jongsi nangli ta karjap kluk binong pulo tangte non muluk ke-ong along nangli APHLC party along vang ra nangli ta nangchesongdun non pusi neli ahin pen ta nangliphan chiningrilo. Nangli la BJP agent cheche ra nangli APHLC aphan nangsorsa sera nangli ansose khei jongsi rengdok ringni do nang pulo tangte la APHLC along vang ra nelitum along nangchesong ra nelitum aphan kengkam kimi nangja ponoi pusi neli nangliphan nangchiningrilo. Lapuson nelitum aphan thekdak thekdak alam abangke nangdip nangne. Isi alam nangkedip ason chetheklonglok abang nangkedip abang konatlo. Nangli isi re-election do nang pote isi process do nang pu lahai thangta process ta ave, la thang kosonlo pu, thang alo kepi ta ave pusi nangli pulo. Bonsitame nelitum ko-ansi kepi pelang. Bithung along sonson ta re-election do nang pu laso aphrang election si aphrang aphrang nelitum thekdaklo, hem kephri pen chenglo. Lapen Assam Election Commissioner atum aphan pusitame nelitum APHLC ahin pen tame, sir atum tame case tame pilo, ladak ke panchayat aron pen ladak election nangbilongle pu abangke nanglitum tame nangarjudun long hurlo. Bonsitame lahai alam nangli dipthip pen nangli rat aphan pamanghu abangke nangli inut khei hoturlo pusi nelitum nangjongdetpo. Lasi nangli ot nangli dur chelar non aphrang phrang ason, nanglitum aphrang phrang ason rat chari abangke nanglitum ar-iri non, non ephrang kevangji mate khei rengdok rengni kedo nangji aphan abangsi nangli matha nangpo. Lapen nanglitum aphan mo et Lidong Kramsa ta nangliphan nanglitum ASDC aphan nangpulo, lake thekdak alamlo, nanglitum BJP kehai pensi nanglitum ASDC atum pusitame amek keprang asonsi theklong. Nanglitum aphan BJP atum abang lang. Angjok kachevangthu pu system, nangtum abangke ASDC atum abangke pudamlo pulo tangte. Nanglitum abangke kaike tame la APHLC aphan sorsapo, ASDC aphan abang, APHLC aphan sorsapo, BJP aphan palongkok ti labangso aphuthak abang nanglitum, nelitum APHLC atum ruling party lo ma, nanglitum ruling kopima keklem chokche si ketheklong ateng si nangtum sorsa nang mati, nelitum thangnat kechokche ave, nelitum re-election do nang pusta approve edosi, mate kethek, isi kethekdak kedosi, angthek kedosi nelitum tame, APHLC atum pusitame re-election do nang pusi lasi kehanglo. Lasi nangli ning chepa-ohepin pen lapuson asai abangke klemkledet asonsi pusi neli Sarsing Engleng kehai aphan nangliphan neli ladak pen nangchorilo. Laso alamthe abangke nelitum aphan komatne pen, komatne asar, komatne kethe keding atum le lapuson alam bonda ra nanglitum paklangtha pu lapu ke kali. Bonsitame nelitum jongjong kamatha pensi labangso alam abangke nelitum abang nangchiningrilo, lapuson abang klemdetri, lapuson alam abang nang-arbokdetri, athe khei kesung thektik alongsi non itum Karbi akhei dolo. Labangso kedo alongsi rat atum tame chinilo, laso ajoksi APHLC along monit ta vanglo, laso monit kevang along abang nangtum ASDC keklem abangphu, klem abangpi atum nanglining chepa-ohera. Nangtum lapuson nangkarbo konde-dei aphansi neli ahin pen tame nangchiningri dunlo. Lapenlo, nanglitum ASDC atum aphan tame nangpahai, ili penang an nephu, nephi adin pen nepu nepei adin ta nangtum aphan nangpahailo lapen nangtum ta klemlo. Bonsitame labangso aphi nanglitum haihedet pen aphi pusitame nanglitum thangnat, haihedet pen aphi pusitame nanglitum thangta un-unde athe rat chepangrum ekthe. Lapen pudamlo pote APHLC amahang nangthek pensi nanglitum tame isi jakong nangchepharang dun pu system lake isi APHLC aphan nanglang un-e lapen thekdaklo lapen BJP atumsi nanglitum aphan nangpangreng chok tu abang. Lasi Karbi Anglong arat aphan ta chiningrilo, lapuson parlilin parlolo alam nangkethan tap ASDC asong atum punon, Bithung sonson ta theklongdaklo, latum ke tangka aphan chot theklongdaklo, Sikari Kathar alangli sonson tame tangka pen chior unlo, lapen ilitum Sar Bikram Hanse sonson abang isi khei aphan kachinghon ajok alangli abang 30 crore pen alangliphan nami pusitame alangli khei ajoine nangli neli ansose rengdok rengni dolong nangji pu ajoine alangli abangke jongjong aphan chematha thepin pen khei si kethe pu ajoine 30 crore le kethe ali nerat si kethe pu ajoine alangli deng-un-edetlo. Lapuson amonit si kenai bo ilitum. Sikari Kathar sonson ra pine 50 lakhs thong abang atum chethan, lakhs pen ili ningje thekthe. Bonsitame alangli sonson chiordetlo. Hala helo mante leader keme ke ante. Lasi nelitum anuttin a-Karbi Anglong arat atum ta chiningrilo, lapu-an chalo neli ahin pen kipudunji abangke. Kalanglo. Last lamthe pajirdun thulang. Athe ahokpet lo, ASDC ta nang ruling longlo, ningkan ko-an ne, Congress ta nang ruling longlo, ko-an ningkan ne, non kikhibom BJP atum pusitame nang ruling bomlo, nang klem bomlo lasi. Ha, ASDC pen non BJP an nang ruling abangke Sixth Schedule ingtang ni, Sixth Schedule chepareng ni, Sixth Schedule che-ot thip ni puke thangnat ta ha ne jotmo plot pen ta arjulongle pinlang, chinine pinlang. Non APHLC atum nangkeklang pen, APHLC atum nangchepaduk nangklem pen, labangso Sixth Schedule emethang ajakong che-ot hip nangji pu halabangso nangkejapon Sar J I Kathar, APHLC a-president pen ko-an ne bang netum aphan knowledge nangkepi, ahok ahok alam nangkethan, ahok ahok akam nangkeklempi, halaphan jongsi ASDC atum jongsi heno-o pulote komatlo adai ke lake rat atumsi chinilo. Lasi ASDC ho ruling bom ta itum Sixth Schedule ingtang ningde ho puke hadak ke thangnat ningje, autonomous state no rest, no autonomous, no rest puchot. Oh, la, Sixth Schedule. Isi hala itum theklongdak la hala Jokson Bey akehai tame ASDC along party president lo bon, ASDC along. Alangli ASDC along president tame Jokson Bey alangli tame isi social media along ningje veklo, alangli Sixth Schedule jongsi kenai pute bang America asor si chithi rep pule pu. Ladak pen ne America, London asor si Sixth Schedule chithi rep pule pu. Narendra Modi ta chithi dun. Oh, lasonsi keningje. Tangte labangso ot adur nanglitum leader, nanglitum, itum khei aphan nangrai thek abangphu bangphi mante alanglitum. Khei nokme ma alanglitum. La-an methang achari chalom nang chichinine set pulo tangte inut party president set pusitame lapu-an chinine set pute alanglitum alongsi netum dunbom nanglang ma. Chinine thekthe rere alanglitum khei aphan kali pu chinilor aphi tame ilitum rat atum dunbom nanglang ma. Laso ajoksi pini rat do-an aphan kachiningri abang lapulo, lapuson kapamanghu tap pamanghu phru kasorsa si thekchot aron along tokte pin alam pen alanglitum kasorsa bang aphan kebayam tap lapuson ASDC atum keklem abang lapusonsi theklonglo. Lasi nanglitum tame la ahok he a party along mangdunde dei aphansi neli chiningrilo. Kalanglo, lahenlo mo pen pu Sixth Schedule la. Sixth Schedule mati di itum ke tribal mati. Nang kopine alo alongle pine asakuri kop jat alongle nang school ahem pusitame nang admission endunji mate sakuri le chohangdunji pusitame hadak isi ketok dei, dak OBC ma ST hill ma son ketok dei, hadak ke aphrang mane dolo mati di. Sitame itum abangke STH pu alongsi tigun chochoji. Ha bang OBC atum bang OBC pu choji. Hadak ke pi pusi itum ST along netum tikdun nangkok ma, halaso akaron abangke neta chinine pinlang, bujije pinlang halaso abangke. Muthe itum abang Sixth Schedule area lo po, mene jo la netum abangke ST si tikdun nangpo pupo anuttin asonsi nangthanpo. Sitame halaso STH abangke kopi aphansi ST pu, STH pu hadak ketok ma pu alamthe abang inut ani ha nangbuji abang, mene nangbujai abang avelang, nangthan abang avelang. Sitame non abang itum la sakuri post along le chejok rim beta hadak ST along itum tikdun nangvekji. OBC pu atum tame OBC along chetikvek nangji. Je nang school hem le admission cho-endunji kopine pusitame hadak ST along tikvek nangji. Halaso along abangke kopi pusi tik nangkok ma pu abangke akaron ke thangnat chinine, non abangke chinilo, pi pusi ST along tik nangkok ma pulote lake itum Sixth Schedule. Sixth Schedule ajakong ajoine si hadak abangke tikdun nangkoklo. Itum jongsi Sixth Schedule li pulote itum ke kopilo chetokpo, OBC lo ma chetokpo ke. Lasi laso hala ST along kitik nangkok alam abang ta nangtum bujai pame nangji. Aphrang pen do ke lake ASDC kachari ahut tame ST ke dokok mati, hadak tik nangkok mati lasi. Itum halaso abang ta majok ta chini abang ave. Netar pa-an lam klar abang nangpi ara thekthe. Sitame pi pusi tik nangkok tema ke lake anuttin chini, sitame anuttin officer, anuttin teacher, asar atum ta chini, voiphit sitame rat aphan pachinine, ASDC atum ta pachinine, Congress atum ta pachinine, BJP atum ta pachinine, sitame non APHLC mate Sar J I Kathar abangke non labangso Sixth Schedule ajakong abangke itum aphan nangthan pamelo, non kacharlidun nanglang do-olang, kethekdun nanglang do-olang, alanglilong kacharlidun abangke kenangsot lang, netum ta kethek-o ke kalilang sitame non mene school kedun cheng ke ABC thekthe mati di. ABC thekthe, sitame school jongsi dun pulote sar atum abang ABC ingthanbompo, son thakthak si nelitum ta, ilitum ta, APHLC along dolo pulote APHLC along cherap chetudun, klemdun pulote pima Karbi Anglong kesung katorak ke, kephophe, kelele, kechokche, kaheno me, keme kaheno alam an pusitame Sixth Schedule ajakong pima do abangke Sar J I Kathar atum abang nangthan lappo. Athe itum ke kitap si chi-ot ke, kitap. BJP atum son thangbak beng sorsa tap ret lam kevai ningje ret kechokche mati, ASDC atum ta lam ningje tap ret lam kevai ningje ret ke komatsi bisaspo. Kitap along tok-ang pulote madu ta bisaslo mati. Lasi school hem ke nang ABC nangthan ret ketok ta, so ABC ke he kali jo, chokche. Lake pu netum pudunlo mati, hadak ABC tokveklo halake. Lasi hala rat atum nan ene amonit atum abangke ABC chokchelang lake jo pu abangke pu un-elo. Son thakthak si kitap along kopima ketok, hala abangke Sar J I Kathar abang ta hadak kitap along ketok ateng si non ilitum aphan nangthanponbomlo, akhei no akam an ke nangthanthe, lasi APHLC henlo khei amoi arbung pusi non abangke kamathalo, athe ilitum ove kimi atum pusitame non ke amek prang angselo, non ke ove kimi atum abangsi kachesong angselo, lasi non ipi ipo aphan pusitame ilitum si chethan nangpo, chepare nangpo, kedamtang abangke ASDC atum ta lason Sixth Schedule alam nangthanthe, Sixth Schedule kopisi Sixth Schedule ma pu, halaso ajakong abangke lason henlo pu itum aphan nangthanthe pu pensi non ili ipi ipo aphan, korte muti don rap aphan pusitame thek-an ason abangke cheser nangpo, thek-an ason abangke chethan nangpo, lasi hadak abangke APHLC si menet puthot non kevangjilang election tin pusitame chepahaipon-etpo, athe mene ingtang kring si dolo, sop ta manghu nanglo, athe BJP henodak pu chinilor si Daniel Langthasa atum anta Congress henodak, BJP henodak pu ajoine si Daniel Langthasa ta Congress along pen chi-resign lo, puthot Conrad Marak di. Conrad Marak sitame Meghalaya pen alangli pusitame BJP henodak pu abangke hadak chi-resign lo. Son thakthak si non itum Karbi Anglong tame itum kache-change dun nangji. Itum a-generation kosonsi kache-change nangji ma, itum a-generation kosonsi keme nangji ma, halabangsi mathadun nangji. Lasi non dak ilitum chipudak si keme Karbi Anglong abangke la penang an apok kethe atum kethek kere atum kachekrong atum abangke APHLC along ke nangchepa-ok un-elang non. La mene youth atum untik pakan sinang pusi alangtum kaningjeje ne arjudun longlo, athe neta penang an atum pen ke chechini, penang an atum pen ke chingki voi lasi. Non APHLC jongsi kangtang la kevang po dokdok ningkan isi avelo, ba chiklo jon pho jon throk lo pulote BJP atum si, Congress ASDC atum si hadak menmen suddenly hadak masi vang hup hup di alangtum si nangchetur rinrin di hadak abangke arpu ke di, latum si mene akethe kiding ada alangtum si cherai-etji pusi arjulong. Lason thakthak si aro arjulong pik laso alam abangke, nangtum jong hele chepangtang sitame netum si haiji. Ba mo APHLC le hai sitame netum non BJP a-workers along kedo atum an si mo netum halai APHLC along ta ka-ruling longji pu. Nangmang ta homanri hadak ke. BJP atum a-leader atum si non APHLC kehai ahut jongsi kevang pu ke nangtum leaders nangcho-endunji, nangtum si nangki-rule-ji pu abang netum nangkroikre. Hadak ke vipik tame itum chipiji. Hadak abangke nang lai mene BJP a-leader atum si non APHLC a-workers atum aphan, chepaduk atum aphan, mene kidukdet atum aphan nanglang, haso ho nanglang, robi nangbersitji pu abangke APHLC atum nangkroi masi kroikre. Lasi nangtum hadak ma nangmang homanri, jongsi nanglitum jongsi APHLC aphan kekroi do mate khei chinghon duk pulote pini pen nangning cherot khut ra APHLC along vang. Athe nanglitum chetherak re ma, nang pocket he pen ekdom nanglitum bang hem asang achohang dam ni, bang hem nangtum tangka maha chohang dam ni, nanglitum non mata jakong do, sakuri do atum dolo, lapen la contract do atum lo, nangtum tangka maha do, sang han an chohang ne, tangka maha de chohang ne mati nangtum. So ahut si non nangmethang ajakong do ahut si direct nangtum APHLC along vang, non pen mute nanglitum ta mo APHLC kehai ahut abangke nanglitum ta leaders abang hok pu. Lasi mo kehai ahut abangke leaders nangcheraidunji mate nang-rule dunji pu abangke APHLC thangnat ta nanglitum aphan ke nang mene avarsai hadak abangke longlelo, athe non masi kachepaduk ma, masi keklem ma, masi keme kam ma, keklem ma, ahok ahok alam kethan ma, halatum si ilitum aphan nang-rule po. Athe non BJP, ASDC, Congress atum si APHLC along ta kevang thulo pulote, non ason BJP atum akam keklem ason si itum aphan ke phe ajo phak phek lip ason si itum aphan pangvoi kung lip pu. Lasi hadak abangke ichet nangmang homanri APHLC along abangke nanglitum APHLC kehai ahut pulote direct nangche-merge dunetpo, hadak abangke nokbepo nokbepi nangcheman dunji, mane nangcheparjan dunji abangke nangmang nangmun ta hemanri. Mo pen pulo mati nangtum an ma kachuri nangji, sang bang hem choram dam nangji ma nangtum. Netum ason son ke thang ta ave, itum kidukdet atum, itum kavedet atum. Jo pada bang hem chohang ni, hajira dun ni, hidi li chep ni, chili chophu dun ni, bap chophu dun ni, sok cho-i dun ni, hai chobai dun ni, inglong arit pan dun ni, itum lapuson akesung ko-an pen sitame itum APHLC J.I. Kathar sir nangkethan mesen pu masi itum abangke arjap dun thiplo, lasi halaso chehang jokphlot, nangtum choram jokphlot abangke nanglitum o ahok lo pu ne kidukdet, ne kavedet, ne kethekthedet, kesoi aret, kehang taram aret along abang asapso nangbuji dunra, nanglitum abang APHLC along vang-enoi, netum welcome, netum nangtum arum si do-i lagile, non pen vang pulote nangtum akengpak arum si nangdo-i, ahok non pen vang pulote. Sitame ahok ahok akam nangklempi nangpo, ahok kachesong along nang-arjap un thip nangpo, hadak abangke nangtum aphan ta ahok asong yappo pu nanghok pu. Sitame mo kehai ahut kevang pu abangke nelitum nang-accept si la abangke. Karbi Anglong arat atum ta ning kachelar abang kenangsot, jongsi khei longri longpat jongsi thirklong pen do nangji pulo tangte ilitum Sixth Schedule aron ke-ot thip along abangke nangtum kacherap kachedo abang kenangsot pu.